Hejka! Zapraszam na szybki przegląd mojego ogrodu w pierwszej połowie lipca. Początek lata był bardzo deszczowy i dużo ulew przeszło nad naszym terenem. Kilka moich grządek zostało zalanych. Krople wody zatrzymujące się na płatkach wyglądają przepięknie. W naszym ogrodzie przyszedł czas na zebranie czosnku. Był to pierwszy raz, jak uprawiałam czosnek, ale jestem zadowolona z tego, ile wyszło mi główek. Teraz trzeba go dobrze wysuszyć. Ostatnio z rodzicami byłam w centrum ogrodniczym i kupiliśmy trochę roślin. M.in. ostróżkę, dawółkę, 2 dalie, jedną pomarańczową, a drugą różową oraz 2 starce. Teraz czas na szybki przegląd tego, co już rośnie, a przede wszystkim tego, co kwitnie w moim ogrodzie. Zaczynając od grządki przed domem, która zawiera przede wszystkim słoneczniki oraz niebieskie i białe kwiaty. Rosną tu z niebieskich chabry bławatki oraz żmijowiec, a z białych m.in. gipsówka. Powoli rosną też tu cynie i zaczęły kwitnąć nagietki. Obok tej grządki znajdują się jeszcze jedne słoneczniki, a przed nimi rządek cyni. Kawałek dalej znajduje się jeszcze jeden rządek słoneczników, a przed nimi gdzieniegdzie aksamitki. W naszym ogrodzie róże powoli przekwitają, ale jeszcze kilka można znaleźć. Tak wygląda skrzynia przy huśtawce. Łubiny rosną teraz bardzo szybko i niedługo będą kwitły, a wilec powoli zaczął puszczać dłuższe pędy. Przy brzusce posadziłam nagietki, astry oraz szałwie, a także kilka aksamitek, z których prawie nic nie zostało, ponieważ zjadły je ślimaki, a także w tle kosmosy. No i teraz jedno z moich ulubionych miejsc, czyli moja pergola oraz wszystko, co ją otacza. Nagietki stworzyły naprawdę ładne krzaczki i zrobiła się tutaj taka pomarańczowo-żółta poduszka. Obok rośnie też godecja i kilka suchołusek. A wokoło pergoli rosną zatrwiany, celozje grzebieniaste i pierzaste, astry, kilka floksów, oczywiście słoneczniki, a przed pergolą rządek cyni oraz astrów. A teraz przechodząc do samej pergoli, jest to pergola z nasturcją oraz groszkiem pachnącym. I niestety walczyłam z mszycą i przy jednej nasturcji przegrałam, ponieważ całkiem ją zniszczyły. Żadne gnojówki nic nie dały, ale widzę, że powoli te nasturcje odbijają, więc się bardzo cieszę. Najbardziej podoba mi się ta bordowo-czerwona, która ma taką aksamitną powłoczkę. A przechodząc do groszku pachnącego, to był to taki miks, który zbierałam sama w tamtym roku, ale w tym roku postaram się, by zaznaczyć sobie, które nasiona mają jaki kolor. Mam również taką grządkę z cyniami, które zostały strasznie zaatakowane przez ślimaki, ale na szczęście udało się kilku cyniom przetrwać i powoli odbijają. No i teraz przechodzimy do części warzywnej.
Przy foliaku wyrósł taki słonecznik, a w środku mamy 2 pomidory oraz kilka papryk. Mam tutaj też aksamitki oraz bazylię. No i teraz przechodzimy do grządek warzywnych. Jak widzicie, bób jest już naprawdę dojrzały i niedługo zostanie zebrany. Ogórki siałam kilka razy, ale niestety coś im nie pasowało. Na szczęście rosną coraz ładniejsze. Między cebulą posiałam marchewkę. Cebula jeszcze ma szczypior postawiony do góry, ale już niedługo też trzeba będzie ją zbierać. Na grządce siałam również klarkę i naprawdę mi się podoba, bardzo dobrze zwabia różne owady. Pomidory rosną sobie powoli, ale mają coraz więcej kwiatów, a najlepiej rośnie ten, który się zasiał na dziko. Z ziół w swoim ogrodzie mam czomber, miętę oraz szałwię, a obok pomidorów rośnie małe poletko siemienia lnianego. No i na koniec trzeba zerwać dojrzały bób oraz kwiaty, by stworzyć kolejny przepiękny wazon. A co takiego dzieje się w waszych ogrodach? Koniecznie podzielcie się tym w komentarzu. Pa!